سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته الفاتحة إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولأساتذتنا لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روحة سيدتنا خديجة الكبرى وسيدتنا فاطمة الزهراء وخصوصا إلى روح شيخنا الحبيب محمد بن علوي بن عباس المالكي وخصوصا يا الله إلى روح شيخنا كي حج أحمد زهدي النور عند الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب وبدل أبدنا دهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل فاطمة بضعة مني من أغضبها أغضبني. والقائل أيضا يا فاطمة أما ترضين أن تكوني سيدة نساء المؤمنين. وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Alhamdulillah, salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para keluarga beliau, para sahabat-sahabat beliau serta para orang-orang yang mengikuti jejak langkah beliau min yaumina hada ila yaumil jaza. Alhamdulillah, pada sore hari ini kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala taufik dan hidayah serta inayahnya sehingga kita dapat berkumpul di tempat salah seorang guru yang ada wadah kita, yaitu Guru Saifullah. Alhamdulillah, kita dapat menunaikan hajat beliau untuk memenuhi undangan beliau dalam acara buka bersama sekaligus pembacaan manaqib. Nah, ini sekedar diberitahukan ya kah, ujar Guru Ipul. Nah, ini bacakan berataan manaqibnya siapa-siapa bulan ini. Nah, perlu kita ketahui gurulah, pada bulan puasa ini ada 4 orang yang mulia yang diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama yaitu Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Itu yang pertama, adalah bini Rasulullah. Jadi bulan puasa ini itu ada 4 orang mulia yang diwafatkan Allah. Yang pertama kita deret mulai paling awalnya kah, yaitu ketika tanggal 2 Ramadan, atau ada yang memadahkan hidup 3 Ramadan. Itu wafatnya anak yang paling dicintai Rasulullah, yaitu Sayyidatuna Fatimatuz Zahra. Jadi pada hidup 2 hari bulan puasa itu wafatnya anak yang paling dicintai Nabi, yaitu Sayyidah Fatimah. Habis itu pada tanggal 9 Ramadan ya kah, itu wafatnya guru kita bersama, yaitu Al-Alim Kiai Haji Ahmad Zuhdi Nur. Itu ketika tanggal 9 Ramadan. Habis itu ketika tanggal 11 Ramadan
yaitu wafatnya Sayyidatuna Khadijatul Kubra, wafatnya istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat yaitu ketika tanggal 15 Ramadan wafatnya Al-Alim Al-Allamah As-Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki, atau yang terkenal dengan Buya Maliki. Ya guru lah. Nah itu ada 4 orang yang mulia dan pasan guru Ipul berataan bacakan manakibnya. Nasib bajan ya kan, nang tukang suruh nyaman, nang tukang baca beliuran ya kan, nang tukang dengarakan nyaman, sambil-sambilnya guring. Sekilas kita sepotong-sepotong aja ya kan, bacakan manakibnya berataan liut ya kan. Jangan nyamploknya 4 buting, nyampung di satu jadi. Pertama dulu ya kan, itu Sayyidatuna Khadijatul Kubra, yaitu mama kita bersama, orang tua seluruh orang beriman, yaitu Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Beliau wafat tanggal 11 Ramadan. Ya kah? Itu ketika beliau wafat, ini kita menceritakan kewafatan beliau aja beradaan. Ketika Sayyidatuna Khadijatul Kubra wafat, yaitu pada tanggal 11 Ramadan, waktu itu belum ada lagi disyariatkan sembahyang fardu kifayah. Jadi belum ada lagi waktu itu sholat fardu kifayah, belum ada. Jadi belum meninggal, dimandikan, dimakamkan sudah. Itu aja kadada lagi disumbahyangkan, kadada lagi. Namun ada satu keistimewaan Sayyidatuna Khadijatul Kubra apa? Yaitu ketika Sayyidatuna Khadijatul Kubra wafat, itu yang turun di liang lahatnya langsung adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini ada pernah terjadi sama bini-bini Nabi yang lain. Jadi langsung tangan Rasulullah yang tukang sambut, nang tukang andakakan di lahat, nang tukang buka akan kain kapan, nang tukang cium makan ke dinding lahat, itu langsung tangan yang mulia baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu kemuliaan dan keistimewaan Sayyidatuna Khadijatul Kubra nang kada pernah dimiliki oleh orang lain. Bini-bini Nabi nang lain kada pernah Rasulullah nang turun langsungnya lah, cuman Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Nah, sekilas tentang sidinnya kah? Itu Sayyidatuna Khadijatul Kubra itu gelar sidin ya kah? Itu tempo dulu gelar sidin adalah Malikatu Makkah, rajanya kota Makkah. Kenapa? Karena Sayyidatuna Khadijah itu orangnya adalah panyunyugihnya di kota Makkah. Paling sugih di kota Makkah itu adalah Sayyidah Khadijatul Kubra. Kenapa? Karena sidin yang dilakukan sidin adalah perdagangan. Dagangan sidin itu kalau bahasa wayahininya ekspor impor. Paham kah guru? Ekspor impor. Ekspor apa guru? Nah, udah tahu juga itu. Ekspor impor ya kah, itu cara dagang Sayyidah Khadijah itu ekspor impor. Barang di kota Makkah itu dibawa keluar. Habis itu barang-barang yang di luar negeri dibawa lagi ke kota Makkah. Jadi barang di kota Makkah dibawa keluar berdagang di negeri Habasyah. Habis itu di negeri Habasyah itu ada termasuk pasar besarnya ya kah. Itu terkumpul kota-kota lain berdagang di sana. Barang-barang di situ belum ditukar oleh Sayyidah Khadijah, dibawa sidin ke kampung, dijual sidin pulang di kampung. Bahkan yang menggawinya itu bukan sidin langsung, namun adalah anak buah dan ajudan sidin. Kenapa? Karena Sayyidah Khadijah terkenal orang paling sugih dan paling banyak bisi ajudan. Bahkan sekota Makkahan itu nang paling sugih sidin. Gelar sidin adalah Malikatu Makkah, rajanya atau putrinya kota Makkah. Itu gelar Sayyidah Khadijah. Nah, namun ada satu akhlak yang perlu kita tiru ya Pak. Kenapa? Itu ketika Sayyidah Khadijah wafat, ini terkenal orang paling sugih di kota Makkah, penyunyugihnya di kota Makkah. Namun ketika beliau wafat, maka itu kain kafan yang hendak menutupi awak sidin tuh, itu bila ditutupakan ke kepala, batisnya kelihatan.
bila ditutup akan kabatis kepala sidin ini kelihatan urangna penyonyogihnya asalnya dek Mekah. Kenapa jadi kayak itu? Ini satu pelajaran dan mudahan kita kawan menuruti dan mengamal. Kenapa? Sayyidah Khadijah itu sidin untuk membantu perjuangan Rasulullah itu wani sing habis. Wani sing habis. Ya sampai-sampai ujar Sayyidah Khadijah, ini ucapan sidin yang sangat terkenal dan ucapan sidin yang kalau kita pikirkan ini sangat menyentuh. Apa ujar Sayyidah Khadijah, setelah aku mengawini Muhammad, waktu tuntung aku mengawini, imbah aku dikawinkan marinaku lawan Muhammad, itu kededa lagi yang pernah terlintas di hatiku, bagaimana aku supaya bahagia kededa lagi. Yang ada kayak apa caranya supaya aku nikah wa muhimungi Muhammad. Tuja lagi ya kan. Pokoknya imbah kawin lawan Nabi di dalam utak dan pemikiran sebutingja kayak apa caranya supaya lakiku ni bahagia. Bahkan ya kah waktu itu ya kah, karena Sayyidah Khadijah ini maklum orangnya sugih benar dan orangnya bungas, keturunannya mulia ya kah. Habis itu waktu itu masih balu ya kah, masih balu, jadi banyak daripada pembesar-pembesar Quraisy yang hendak lawan sidin. Bahkan Abu Jahal tuh kada tertinggal hendak jual lawan Sayyidah Khadijah. Orang sugi bungas pulang, akhlaknya mulia pulang, banyak nang hendak. Namun sebelumnya ceritanya, sebelum Sayyidah Khadijah bertemuan lawan Rasulullah, ada jadi keempat manakibnya ini ya kan, sebutin manakib Sayyidah Khadijah ini. Itu sebelum Sayyidah Khadijah bertemuan lawan Rasulullah itu 20 tahun sebelum itu Sayyidah Khadijah pernah mimpi satu buah mimpi, yang mana dalam mimpi itu ya kan Sayyidah Khadijah ini di dalam mimpi dituruni satu buah cahaya itu masuk ke dalam rumah dan duduk cahaya itu duduk di pangkuan sidin. Duduk cahaya, turun cahayanya sampai ke pangkuan sidin, cahayanya tarang banget sampai di dalam mimpi itu Sayyidah Khadijah awam melihat ke sana kemari. Yang jauh-jauh tuh perasa sidin tarang kelihatan berataan karena cahaya tadi ya kan. Terbangun dari mimpi, habis itu Sayyidah Khadijah bisi satu orang paman sidin itu termasuk ahli kitab, adalah penganut ajaran Nabiullah Isa murni ya ka ahli kitab. Habis itu Sayyidah Khadijah be'el ngodah paman ulun ada mimpi paman, malam tadi ulun mimpi dituruni satu buah cahaya itu terang benar, mulah ulun kagum sampai dengan cahaya itu ulun kawam melihat ke sana kamari, perasa ulun asa tarang aja sealaman ini. Nah waktu berucap kayak itu pamannya Sayyidah Khadijah dibukakan Tuhan kasyaf. Waktu itu langsung dibukakan Tuhan kasyaf, langsung paman sidin berucap, Khadijah ni ngatakan ikam kena akan kawin lawan seorang lelakian namanya Muhammad, abahnya Abdullah, inya keturunan daripada orang Quraisy. Ingatakan Khadijah lah bila ikam tatamu lawan inya, kawini inya dan bantu perjuangannya dan doakan aku mudahan apabila umurku panjang aku akan beriman lawan inya dan akan aku bantu perjuangan dakwahnya. Itu mimpi 20 tahun sebelum bertemu lawan Rasulullah. Habis itu hari berjalan seperti biasa, kayak biasa. Karena orang ini adalah orang sibuk, Sayyidah Khadijahnya orang pembisnis, orang pedagang, kada tapi tahu kabar di kampung, ya kan? Kayak apa di kampung kada tapi tahu ya kan? Karena orang sibuk. Nah habis itu lawas kelawasan ada yang menyampaikan kabar lawan sidin Khadijah bahwa di kampung kita ini ada lelakian namanya Muhammad, dan waktu itu yang bernama Muhammad ini orang kededa mulai zaman Nabiullah siapa itu Isa kah? Sampai Rasulullah ini cuman paling ber-10 14 kah paling yang ada bernama Muhammad. Kalau ada kita sini wah bilang alat minggu aja batasnya Muhammad ya kan, alat minggu aja batasnya Muhammad, saking banyaknya nama Muhammad ya kan.
ujungnya macam-macam. Muhammad Tadung lah. Pokoknya bila Muhammad tuh pasti bersambung. Apakah sambungannya? Itu ya kah. Jadi terdengar ada nama mengesahkan Khadijah, kampung kita ini adalah lakian anum dia umurnya selawi tahun. Bedanya lawan Khadijah kan Sayyidah Khadijah 40 ya kan, 15 tahunan bedanya kan. Ada lagi yang namanya Muhammad di kampung ini digelari dengan Al-Amin, orang yang kawa dipercaya sakotaan, kada kesambungan, kada sakotaan, terkenal dengan gelar Al-Amin. Pokoknya Rasulullah tuh sakota Mekah itu terkenal bahwa Sidin itu adalah orang yang paling jujur sama kahan. Sampai habar wadah Khadijah, Muhammad lah orangnya digelari Al-Amin lah ajinai. Ini jar paman bahari ini ya kah? Ajinai ini jar paman bahari. Nah waktu itu ya kah, diantaranya orang pedagang, orang pintar ya kah, disuruh Sayyidah Khadijah ya kah, utusan takunipang Muhammad tuh yang begelar Al-Amin tuh takunipang, hakunkah menjualakan barang daganganku, takunyakan pangnya hakun kada ya kah. Takuni waktu itu Rasulullah gawian hanya sekedar menyembala kambing aja ya kan, mahargokan kambing orang ambil lupa ya kan, mahargokan kambing orang jangannya udah kita sini ya, contohnya paman sayur ya kan, bila paman mahargokan sapi orang ya kan, sapi seorang oh, Rasulullah itu gawian tuh ya kan, lain paman sayur Nabi lain ya kan, ini kan kalau begini Nabi sayur lah paman lah. Jadi nih gawin jadi Rasulullah tempulu ada yang menawari pedagang nih ya kah aja Rasulullah. Padahal ini teknik Sayyidah Khadijah ya kah. Makanya imbah Rasulullah hakun Sayyidah Khadijah ini menakuni lawan anak buah Sidin yang bernama Maisarah. Unda nyuruh Muhammad menjualakan barang dagangan unda, nyawa Maisarah lah lihati inya gani inya, pokoknya apa nang digawinya gerak-geriknya karena kisahkan lawan unda. Nah itu metode Sayyidah Khadijah ya kan. Makanya kan kita dulu waktu membaca cerita bingung nih, Rasulullah menjualkan barang dagangan Sayyidah Khadijah bisi pembantu namanya lucu seorang aja anak buah Khadijah maka bisa anak buah pulang lah. Nah, padahal ya kah itu Maisarah itu orang suruhan Sayyidah Khadijah untuk membantu apa nang digawi Nabi, untuk melihati apa nang digawi Nabi ya kah. Jadi mbah itu ya kah berangkatlah Sayyidah ini kita cerita Sayyidah Khadijah ya kah berapa jam dan maka 4 nih manakibnya. Berangkat Sayyidah Rasulullah dibantu oleh Maisarah. Macam-macam kan kejadian di jalan dilihatnya. Imbah bulik ya kan, imbah bulik langsung nang diucap nang di kiau Sayyidah Khadijah dan Maisarah kayak apa kabar kayak orangnya jangan mantap juga kah iya nih kisahkan dulu ya kan ya orangnya jadi jar Maisarah nih bos saya artinya ya kah orang nana top markotop ya kah ada kegampangan banyak kejadian dan keanehan yang ulun tamui banyak benar antik orangnya tuh Rasul adik bos saya kah. Ini ulun berjalan beimbai ulun berjalan nih beimbai arinya sing panasan Nabi itu bayangan sidin jin kedadak naung aja di wadah Nabi ulun nam aku menggelitak paluh yang kayak anak jagung ini Nabi Muhammad bebayangan gin kada satu ujar Maisarah pakai sani habis itu pulang ya kah tuh jalanan nang ulun jalan ini kan kada berataan basbal katanya ini kan kada berataan mulus ubahnu lubak-lubak nih ulun nah gediul unta ulun berjalan nang di jalan lubak tuh tajajak batu kena ya kah ampun tak ambung ampun ulun unta ulun Nabi Muhammad lurus aja berjalan nih batu nih anyar ulun jajak jakannya bersepeda motor kontak ipai parak gugur ulun nih imbah Nabi Muhammad nang berjalan di situ ya kan kada ada dalam potongan nang ambung-ambung jalan ya santai antik jiwa bos ya artinya. Nah dan cerita nang paling antik bos saya ketika ulun singgah di Basrah ya kan waktu itu di situ jakanya wayah ini jakanya hayalan kita wayah ini Basrah itu di mana nih nang jakanya kita hendak ke ulun nih ada tempat makanan apa namanya
Pulau Pinang ya kah? Nah jakanya hayalan kita wah ini besar tuh Pulau Pinangnya wah ini. Pokoknya bila orang mulai Martapura hendak ke ulu sungai, ya kah? Anu singgahnya di Pulau Pinang dulu nih. Nah kayak itu juga bila orang dari Makkah hendak berdagang ke Habasyah ya kah? Itu singgahnya di Basrah dulu. Santai dulu di situ ya kah? Nah waktu ulun singgahan ya kah? Itu nini tempat makan yang biasanya tempat santai ini di sini. Tapi Nabi Muhammad ting basinya situ jauh berjalan. Jauh berjalan, habis itu ada sebuah pohonnya rimbun, ya kah, menyorangan duduk, habis itu bersandar, itu ya kah, habis itu ulun didatangi oleh orang, ya kah, datang orang ya kah, jar orang, ya kah, anu aku Buhairo, aku adalah pendeta, ya kah, namaku Buhairo, aku mulai di dalam kitab yang aku anut, ya kah, itu nang singgah yang begana benaung di pohon itu adalah Nabi akhir zaman. Mulai aku tahu, aku bulah lampau kada jauh pada pohon tuh. Mulai aku tahu, aku hendak melihati ya kah siapa nang hakun singgah di situ. Nah hari ini haro ada nang singgah. Nih aku lihati tadinya ke inya lawan ikam, ya kah? Jadi ujar Maisarah, bujur itu Muhammad namanya. Jadi imbe lawan ulun. Nah ketahuilah ya kah, aku betakun bang lawan ikam itu di matanya tuh adalah kayak bercak habang adalah ujar Maisarah, ada anu di belakangnya tuh bang adalah mantar kayak bulu bulat kayak itu adalah ada juga. Nah dari ujar Buhaira nih, nah ketahuilah, nah itu jagainya bujur-bujur karena orang-orang ahli kitab itu banyak nang hendak mencari dan membunuhnya. Ikam lah jagainya bujur-bujur, pokoknya peliharainnya bujur-bujur karena inya adalah orang termasuk nang memiliki ciri-ciri Nabi akhir zaman. Itu bingung dah Maisarah nih, bakesah lawan situ aja bah jauh aja nyata dah ini pasti orang nang jar mimpi 20 tahun bahari nih, ya kah? Makanya Sayyidah Khadijah tuh langsung aja menyuruh Sophia takun Pang Muhammad tuh kenapa jadi kada sing kawinan, ditakuni Sophia kenapa jadi kada kawin gini terus ya kah ceritanya sampailah kawin Sayyidah Khadijah lawan Nabi Muhammad. Itu orangnya sugih benar. Nah waktu tuntung kawin di kampung tersebar habar bah nyetai Muhammad tuh hakun lawan si Tuhan itu duitnya bang banyak, ada siapa tuh kena mati ya kah inya nang waris hartanya nyata sekalinya ya kah karena intelijen Khadijah ini banyak juga anak buah sidin banyak juga ada nang menghabarakan ya, bahwa ujar orang ya ke Muhammad tuh bosnya hendak lawan hendak duit pian bener aja bajah dijak ada undan nang hendak lawan inya ya kah. Habis itu diulah Sayyidah Khadijah acara dikumpulkan beratan orang Mekah, pembesar Mekah kumpulkan berataan ulah acara. Waktu acara berlangsung Sayyidah Khadijah berdiri dan berpandar, ketahuilah bubuhan ahli Makkah, bubuhan pembesar kota Makkah, ketahuilah bahwasanya mulai detik ini seluruh harta yang kumiliki berataan kuberiakan lawan lakiku Muhammad. Mulai malam ini, mulai detik ini berataan hartaku kuberiakan lawan lakiku Muhammad. Nah mulai malam ini jua tasarah ini aja lagi. Bila inya hendak lawan aku karena hartaku sudah kuberiakan tuh jadi ampunnya sudah sarahnya aja lagi aku hendak ditalaknya. Bila inya tetap cinta lawan aku tetap dijadikannya sebagai istrinya, silahkan aja. Nah itu mulai malam itu Sayyidah Khadijah wani sing habis membantu Rasulullah. Itu adalah cerita Sayyidah Khadijah ya kan. Sebuting lagi. 4 juga kayak kisahnya jar. Sebuting beliau rendah. Cerita yang kedua yaitu wafatnya anak baginda Rasulullah yang bernama Sayyidah Fatimah. Ini anak yang paling dicintai Nabi ini, ini anak yang paling disayangi Nabi. Sampai-sampai ya kah itu padahal rumah Nabi dan rumah Sayyidah Fatimah tuh parak benar. Bahkan lelongkang Nabi lawan lelongkang Sayyidah Fatimah tuh orang bebetulan. Artinya Nabi bisa lelongkang di sini, Fatimah juga bisa lelongkang di sini. Jadi bila Nabi itu bebahanu bekiau, kada salang turun bekiau, kawa menjangok Sayyidah Fatimah.
Padan parak bana rumah ya kah. Namun saking cintanya Nabi itu bila Fatimah datang ke rumah Nabi ya kah, itu Rasulullah tuh pasti berdiri menghadapi. Datang anak-anak padahal nih, bila datang Fatimah Rasulullah tuh pasti berdiri menyambut. Cobakan kita ya kah, anaknya kah, biar jauh anak ke rumah ya kah, datang ke rumah, oh nyawa kanang jar aja masuk aja ya kah. Bahan anak pulang bersalam-salaman gini kadang ngolonyor masuk tembutak aja cok itu. Apabila nyawa datang ini Rasulullah lawan Sayyidah Fatimah ya kah, itu bila Sayyidah Fatimah datang Nabi itu pasti berdiri ya kah, pasti berdiri. Dan pulang di antara bukti cintanya Nabi lawan anak Nabi Fatimah ya kah, itu bila Nabi hendak tulak kemana kah, hendak musafir kemana kah, hendak berangkat kemana kah, itu rumah nang paling akhir nang didatangi Nabi memberi salam adalah rumah Fatimah. Pokoknya Nabi itu bila hendak tulak kemana aja tulak, pasti nang paling terakhir Nabi itu pasti mendatangi Fatimah. Hendak tulak lah, assalamualaikum, itu pasti rumah Fatimah. Itu saking bukti cintanya Nabi ya kah. Bahkan pernah ya kah, suatu hari waktu itu tengah hari ya kah, Rasulullah nih lapar ya kah. Ya, Rasulullah itu bisa jual lapar ya kah. Namun bedanya lapar Nabi lawan lapar kita itu beda ya kah. Namun Rasulullah itu bisa jual lapar. Jadi Rasulullah itu ya kah, waktu itu tengah hari Nabi itu lapar. Jadi mbah laparnya Nabi turun pada rumah jatuhnya kah. Nah waktu itu Nabi hendak mendatangi di antara sahabat Nabi yang bernama Ayyub ya kah. Waktu itu orangnya termasuk orang Yaman lah, termasuk orang berduit juga Yaman ya kah. Jadi Nabi hendak ke situ ya kah. Sampai ke rumah Ayyub ya kah. Habis itu Rasulullah datang ke situ, dijamulah oleh Ayyub ya kah, dengan setangkai buah kurma dijulung di hadapan Rasulullah. Habis itu Ayyub ini memasakkan masakan di dapur ya kah. Waktu bepandiaran duduk makanan sudah siap ya kah, dibawa disajikan makanan tapi di hadapan Rasulullah. Nah, melihat daging ini banyak ya kah, Nabi ini menyuruh si penghadam sedihnya kah, ya Nabi sini nah. Nih diambil Nabi sepotong daging di pundut Nabi, capati bawa ke rumah Fatimah, inya lawas kada makan daging. Bawakan dia capati bawakan ke rumah Fatimah, inya lawas kada makan daging. Rasulullah ya kan, saking ingatnya lawan anak Sidin Fatimah, itu bukti cintanya Nabi ya kan. Dan bahkan ya kan Rasulullah itu kada segan dan sering ya kan lawan anak Nabi Fatimah itu Sidin bila datang kena mencium Nabi. Nah, bagus kau dina ya kan. Coba kan kita lawan anaknya kah, mana di waktu halus cium ya kan, bagonal kada bisa lagi itu cium anak nang anak pulang nangguh nah ya kah, kadusa nang tuha benar ya kah, nang masih nang tanggung kayak kakau ji ulun rasanya bisa lah lagi tercium hakuitan, rasanya kada bisa lagi. Makanya ulun ya kah, diantara kebiasaan ulun bila abah nih abah deh, bila abah mama tuh hendak tulak atau ulun hendak tulak jauh, itu bila bersalaman ulun pasti mencium kiri kanan, cium kuitan ya kah? Karena itu akhlak Rasulullah itu lawan anak Sidin Fatimah itu ya kah, itu bisi cucu sudah ya kah. Nabi itu bila berdapatan karena bila hendak salaman kakau din ya, kalau yang anak datang ya kah, hendak dibawa tulak oleh minantu salaman, cium anaknya, doakan nah, apalagi cium di kaningnya sini nah ya kah, cium pipi kanan pipi kiri, cium di dahinya, undahan di kampu untung nah kayak dunia nah, kayak itu. Rasulullah itu lawan Fatimah kayak itu ya kah, sampai tuha Fatimah itu dicium Nabi. Kenapa saking cintanya Rasul. Dan Sayyidah Fatimah pun juga kayak itu lawan Rasulullah, karena cium lawan Rasulullah ya. Itu ya kan. Nah abis itu pulang di antara cerita Sayyidah Fatimah ya kan, itu setelah Rasulullah melakukan Hajjatul Wada ya kan, haji wada, haji terakhir yang digawi Rasulullah ya kan. Nah, bulik daripada itu waktu Hajjatul Wada itu Rasulullah sudah memberi isyarat ya kan. Karena waktu Hajjatul Wada itu turun ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina ya kan. Itu turun ayat. Itu waktu para sahabat mendengar ayat itu ya kan. Apa sahabat di berataan kehimungan bahwasanya
pada hari itu agama Islam sudah disempurnakan Tuhan. Artinya undang-undang untuk menjalani kehidupan, ya kah, itu undang-undangnya sudah tuntung diturunkan Tuhan. Itu seluruh sahabat gembira pada waktu itu. Waktu Hajjatul Wada itu seluruh sahabat gembira. Namun satu sahabat Nabi yaitu Sayyiduna Abu Bakar, Sidin aja nang mendengar ayat itu nangis Sayyidina Abu Bakar. Jadi jangan nang lain, oh kenapa Abu Bakar biar nangis? Ini gembira kita hari ini karena nikmat nang sebenarnya sudah disempurnakan Tuhan. Agama kita, undang-undangnya pada hari ini sudah cukup dah, sudah sempurna dah. Kenapa biar jadi sedih? Ujar Sayyidina Abu Bakar, setiap sesuatu apabila sudah mentok sampai ujung, itu pasti yang tertinggal turunnya aja lagi ya. Jadi ini ya kan tinggal turunnya aja lagi ini. Itu pada Hajjatul Wada udah ada isyarat-isyarat dari Rasulullah. Dan waktu itu pulang ya kan, waktu Hajjatul Wada Rasulullah itu pernah berucap, ujar Nabi, buhanikamna pada waktu ini ya kau bujur-bujur belajar manasik haji lawan aku. Bujur-bujur lihatin manasik haji yang aku kerjakan, bujur-bujur. Siapa tahu tahun dunia aku pada kawal lagi melajari. Jar Nabi itu Hajjatul Wada tuh sudah ada isyarat dari Rasulullah. Siapa tahu jar Nabi tahun dunia aku pada kawal lagi melajari. Jadi bujur-bujur lihatin. Habis itu berdiri Nabi, sini Fatimah sini, jar Nabi duduk sini, jar Nabi duduk di hijrah Nabi. Nangislah Fatimah, nangis benar ya kan. Diganakan Nabi itu, habis itu bisa Nabi pulang. Habis itu takurihing senyum, ya kan, senyum Sayyidah Fatimah, senyum takurihing. Nah itu pada sempat lawas imbah itu meninggallah Sayyidah Fatimah. Jadi pada sempat lawas imbah itu meninggallah Rasulullah. Jadi waktu Rasulullah imbah meninggal, Sayyidah Aisyah ini melihat ya kan, ini Fatimah sebelum Rasulullah meninggal pernah dibisikin Nabi menangis. Habis itu pernah dibisikin Nabi lagi takuring, ada apa ini ya kan. Jadi jarang Aisyah menangis Fatimah, abah ikam pernah membisiki ikam dulu ya kan. Ingatlah ikam waktu Rasulullah garing itu ikam pernah dibisikin Nabi, habis itu ikam nangis ya kan. Habis itu ikam dibisikin Nabi lagi, habis itu ikam tertawa, ada apa nang dibisikin Nabi. Ujar Sayyidah Fatimah, itu waktu itu Rasulullah berbisik lawan ulun. Ujar Rasulullah, umurku Fatimah kada lawas lagi, kata umurku kada lawas. Mendengar itu Sayyidah Fatimah nangis benar. Habis itu jar Rasulullah bilang, oh Fatimah, orang yang pemulaan kena mendatangi aku di alam kubur, orang yang pemulaan kena menjumpai aku di dalam kubur, nang mendatangi aku, kami iringi aku kena di antara keluargaku adalah ikam. Bahasa ringkasnya kena aja, orang nang pemulaan meninggal sembah aku adalah ikam Fatimah. Mendengar kayak itu apa dah Fatimah himung takurihinya, hatinya kada lawas berpisah lawan Nabi. Cuman 5 bulan aja Rasulullah Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, hidup 2 hari Sayyidah Fatimah meninggal. Kada lawasnya kan. Itu Sayyidah Fatimah. 2 lagi. Ini cerita Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki. Adakah guru fotonya guru? Nah kedadakan guru lan ukarlakah. Nah foto Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki. Ini adalah orang Mekah, orang alim benar, al-allamah, al-arif billah yang berada di kota Mekah. Ya kah? Itu diantara sedikit dulu cerita Sidin ya kah. Sidin ini adalah ulama yang paling dekat sama orang Indonesia. Bahkan Sidin bisi pondok di Makkah khusus untuk orang Indonesia. Khusus. Itu Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Alwi. Kenapa? Karena pernah ya kah, waktu itu Sidin ziarah ke kubahnya Rasulullah. Waktu ziarah ke kubahnya Rasulullah ya kah. Nah waktu itu Sidin dibukakan hijab oleh Tuhan melihat ke Rasulullah. Dan di belakang Rasulullah ini badannya orang banyak benar. Jadi jar Sayyid Muhammad bin Ali bin Abbas Al-Maliki, Rasulullah itu siapa di belakang pian tuh banyak benar orang mak. Ujar Rasulullah itu adalah orang-orang yang cinta sama aku dan aku pun cinta sama mereka. Habis itu dilihat oleh Sayyid Muhammad bin Ali bin Abbas Al-Maliki, ada sekelompok orang yang mana mereka ini kelompoknya makin banyak pada yang lain. Ya kan di belakang Rasulullah ini banyak kelompok beratan, namun ada satu kelompok yang tersendiri ini banyak pada yang lain.
Jadi jar Sayyid Muhammad, oh Rasulullah kalau itu bubuhan mana tuh Nabi? Itu siapa itu ya kah? Yang mereka itu kelompoknya banyak pada nang lain ya kah? Itu bubuhan mana? Jar Rasulullah, itu adalah orang-orang bangsa Indonesia yang mana mereka cinta sama aku. Makanya Syed Maliki ya kan mendengar Rasulullah itu adalah orang-orang Indonesia yang cinta sama aku. Syed Maliki itu mengolah satu pondok yang mana khusus dibangun sidin untuk orang-orang Indonesia. Itu Syed Maliki ya kan. Karena biar bagusnya kan anu bisi foto sidin ya kan. Syed Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki. Itu orangnya pemurahnya luar biasa. Itu di Pondok Sidin ya kah, itu santri yang mondok di Pondok Sidin itu makannya Sidin yang menjulungi memberi makani, bajunya dan kitab-kitabnya Sidin nang memberi, habis itu pulang ongkos gasan belanjanya Sidin nang tukang julungi. Jadi santri nang mondok situ dibari duit, dijulungi kitab, dilajari, dimakani, rumahnya diulahkan. Itu Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki. Saya pun kada pernah menerima duitnya. Malah santrinya yang diberi duit. Orangnya pemurahnya luar biasa ya kah. Bahkan pian kalau tahu ya kah, daerah Indonesia ini banyak pondok-pondok, masjid-masjid yang dananya itu berasal dari Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki. Itu diantara karamat Sidin ya kah. Itu Sidin itu orangnya intelektual, Sidin dokter hadis ya kah. Itu Sidin menurut cerita itu di kamar Sidin itu ya kah, Sidin itu banyak benang ngarang kitab. Itu ucapan Sidin itu kawa ditulis jadi kitab. Penderan Sidin itu jadi kitab kawa ya kah. Banyak benar. Di Sidin ada bisi satu buah perpustakaan yang khusus kitab-kitab itu anu susunan Sidin. Tugin banyak lagi kitab-kitab yang kada dicetak ya kah, nang hasil buah karya Sidin banyak. Orangnya alim benar. Nah habis itu diantara keramat Sidin ya kah, itu pernah ada diantara murid Sidin melihat itu Sidin mengarang kitab itu ya kah, itu yang bagarak itu pulpen. Jadi bukunya dibuka, pulpennya itu bagarak seorang. Sidin tinggal baca aja. Pulpennya yang jalan sendiri ya kan. Ngarang kitabnya itu Syed Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki, Allah yarhamnya. Luar biasa orangnya ahli sunnah wal jamaah. Sidin, rumah Sidin kurang lebih 6 pal dari kota Mekah ya. 6 kiloan dari kota Mekah. Nah antiknya ini sedikit cerita sedikit lagi 5 menit lagi. Waktu Sidin wafat ya, itu Sidin wafat tanggal 15 Ramadan ya kah. Subuh Sidin sebelum wafat itu sakit garing ya kah. Nah, habis itu sekitar jam 12 malam Sidin di rumah sakit ya kah. Sekitar jam 12 malam Sidin mengiau dokter Sidin, dokter aku hendak meelangi murid-muridku di rumah. Aku hendak meelangi murid-muridku di rumah. Jadi dokter nggih ada apa guru ai. Nggih. Jadi sewaktu itu jam 12 malam keluar dari rumah sakit, sebelum masuk mobil Sidin tuh cangang ke langit. Nah kata murid Sidin tuh sampai 2 menitan Sidin cangang ke atas langit ya kah. Lawas betang ada 2 menitan kurang lebih. Habis itu baru masuk Sidin ke dalam mobil sampai ke rumah ya kah. Habis itu kurang lebih jam 3-an sampai ke rumah ya kah. Nah itu anu diadakan acara di rumah Pak Qasidah. Sidin ketujuh baca qasidah ya kah. Karena Sidin ahli sunnah wal jamaah, baca qasidah, pemaulidan macam-macam. Tuntung acara kurang lebih jam 4 ya kah. Sidin ada bisi murid pribadi Sidin, nama murid khusus Sidin ya kan namanya Burhan. Orang Indonesia kah, ciri khasnya kan Burhan ya kah. Burhan itu nama-nama bukan Indonesia ya kah, Burhan ya kah. Kepanjangannya itu burung hantu ya. Ada ya kah. Burhan nama murid Sidin itu Burhan. Jadi waktu itu anu hendak istirahat Sidin. Jadi dibawa oleh Burhan ini ke kamar. Nah sampai ke kamar ya kah, kursi roda ini dihadapkan ke arah kiblat duduk itu ya kah. Jadi jar Syed Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki, Burhan, aku ini hendak istirahat. Aku ini istirahat di kursi kah, di bumi kah ya jan. Bupander nih Burhan, aku hendak istirahat. Aku ini istirahat di bumi kah, di kursi kah. Jadi jar Burhan ini kan bingung ya nih. Anu sarah aja guru ay, barang aja guru ay. Hendak istirahat di bumi jagin lah aja Sidin. Duduk Sidin bateng ada. La ilaha illallah
meninggal lagi Sidin. Waktu itu subuh Jumat ya kah, jadi kurang lebih jam 4 subuh. Nah waktu itu ya kah langsung meninggal Sidin. Nah setelah Sidin meninggal, kabar itu tersebar ya kah, begitu luasnya tersebar, banyak orang datangan. Antiknya kalau kita melihat di Indonesia ya kah, arwah guru meninggal kayak apa orangnya banyak bener ya kah. Wajar, kenapa? Karena di wadah kita apalagi di Kalimantan Selatan adalah orang ahli sunnah wal jamaah. Wajar. Syed Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki Sidin di Mekah itu bubuhan Wahabi Badayau. Itu waktu Sidin meninggal, mulai rumah sampai ke kubur Sidin ya kan, itu keranda tuh berjalan seorang. Orangnya kebanyakan orang kata kawa motor lewat kerandanya aja nang berjalan di padang Wahabi kawa kayak itu ada kegampangan. Itu di rumah Sidin tuh baca Yasin, baca tahlil, yang mana baca Yasin, baca tahlil itu kada pernah ada di zaman itu ya kan. Kenapa? Di zaman itu di padakan buan Wahabi sesat, bid'ah, haram. Itu waktu Syed Muhammad bin Ali bin Abbas Maliki itu berdarah baca Yasin, berdarah batahlil di rumah nih. Sampai pulang mayat Sidin dibawa ke kubur itu. Nah itu di kota-kota Makkah di jalan itu lampu tuh semuanya dimatikan, kada ada yang menghidupi lampu ya. Sampai toko-toko tutup dan lampunya pun dimati. Jadi mayat Sidin berjalan, kecuali lampu-lampu jalan aja lagi yang menerangi. Kalau lampu-lampu toko otomatis semua. Sampai Sidin dimakamkannya kah di para kelawan makamnya Sayyidah Khadijah. Itu cerita Syed Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki. Orangnya pemurahnya luar biasa, pemurahnya luar biasa. Sampai Sidin itu rumah ya kah? Karena nyada di sekitar ini rumah ini rumah peninggalan Kuitan ya kah? Habis itu ada di sekitar Sidin itu ulama juga bola sekolahan ya kah? Ada pengajian namun tempatnya kada memadai ya kah? Sampai lawan Syed Muhammad bin Ali. Nah, rumah tuh pakai aja pokoknya selama diadakan pengajian di rumah situ Joko beriakan rumah tugasan pengajian langsung. Sebijian rumah langsung dibagikan pengajian. Ya Allah, itu Syed Muhammad bin Ali bin Abbas Al-Maliki. Wallahu a'lam bishawab. Pada sampai lagi ya kah, sikung lagi tertinggal ya kah, itu arwah guru Sungai Jingah tinggalkan aja ya kah. Mudah-mudahan ada kesempatan waktu kita menceritakan cerita arwah guru Sungai Jingah. Wallahu a'lam bishawab. Ghafarallahu abadan qala la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.